Kiro kinu kya mukaaga, ebiro okwezi 24. Webale kuba oli hanteekaniza orubazo Kitara TV hona hali okali akutuhondera akaire kanu, mu nsi za heeru, mu Nyamasaza, embaganiza hanu mu Bunyoro n'abali aheeru ya Bunyoro. Ninjo Julius Kyomuhendo kandi mbamuliisa omwiho baba muli. Webale muno nti nyenkya Christmas, omwaka tukuba tukimanyisa nti tusemberaine okuba ntugumaraho. Webale muno ikaire kuba notuhondera for this whole year. Ninye mutufaire kino ekituli, ninye yino mutupushingire kurora nti nimututeekamu amaani. Buli onsindikiraga message nongamba nti webale kutuheereza, webale enteekaniza, ngarurukwamu amaani, naitwe ntugarukamu amaani, twongera kuyiiya content eyekubasemeza, content ekubegesa. Nka buli kiro, Kitara TV tubaito okwegesa n'okumanyisa. Ha Kitara TV enteekaniza eno orubazo kiro kinu ngikoleire ha Resort Hotel. Resort Hotel balina oburaaro oburungi, balina gardens enungi eza party, balina conference halls enungi ezo bwokuba noyina conference, bwokuba oyina obugenyi, and balina n'ebyokunywa ebirungi byona, bar eri well stocked ha Resort Hotel. Nkaba nihiza ntujja kuba ntugaruka nenteekaniza orubazo mulingo gwembaganiza, ntudigestinga music industry ya Bunyoro. Omwaka gumulingo gukujja kuba nigukuwaho, tukwenda kutunuuramu industry eno mulingo eyemereire. So nabwe ensonga eyo nyagamba kangara abasaija nyina MC Doxy, ndaro nonda atweteranizeho nutali muhyaka nonka aikara muno Kitara TV naijaho nuwe, onu DJ Kats atera ebidongo, nyina naondi, nyina Aban Navik. Aban nawe atera ebidongo, abibaliriza bayimusingamba babaliza music, kandi ba presenter. And nuko tujja kuba turubata one tukwenda bana abasajja bona nkwenda bampe list zaabwe eza music omulingo ebaire ku Dox oba MC kandi ebizina obihondera. Tujja kujja kuba nayo notwa list yawe ebizina 10, na Kats ayina ebizina byaikaina atera omwaka guno from January hati December, mu mabara gembaganiza najja kuba natwa list yeyo ebizina byaye 10, then na Abani, radio izina byaikaine basaba. Then at the end of the day tujja kuba ntukomparinga so kusanga ebizina ebibo ebizina obikuba bibaire ekizina kira list ya Dox na Kats na Abani, kimanyisa nti ekizina ekyo kirungi. We shall come up na list eri conclusion at the end of the show. So nkwenda baganyi bange babe nibeyanjura akana akaire kenyini oiro batakayanjuire. Tuyina ba Kitara Media, bakukolera digital marketing, photography, ne bakudesigningira na website, hamu na munywani wange Davo Beats wa Washa Records. Abazini ba Davo Beats akoze engoma za maana omwaka guno, and I'm sure ebizina ebikusinga, I'm very sure nti bijja kuba list y'abasajja bano. So Washa Records nayo sakubabungiraho bwa sound enungi n'ebizina ebirungi. Yes, tutandike na Dox. Omurozi wa Kitara TV, omurundi gwa kandi mu mwezi nigwo gumu, nyikiriza nkuramukiye ningamba wasiiba otahalokali kula heru, abali hano mu Uganda, abali mu Hoima, mwebale muno okuba nimuturoraga bukya bukya. Amabara banyeta Dox kwakabagambiire karuga mu kuba MC, ati ninyowe endongo yenyini, yeah. Kakati Abarozi bakitala nywena muli mutana mbali mukali nywena. Amabara gange niyo Kats DJ, ba DJ hano mu mwitaka yetu lya Kabale Gakahora Division. N'amabara mu tawuni hano garubasire. Gona mubara gakusinga. Kyokka tutagendayo. Abani. Abarozi ba Kitara TV, baramukizeho kandi mbatabarukiye omwaka, from January up to December, ejjani egyo tebayinyangu. Abantu batandikiye n'abandi tubaroraho, abandi bakafa bakagenda, abandi barwaire, baitu itwe tukyaroho and tukyali bomeze, tukisimye Mukama Ruhanga. And of course kiri kya mukaaga, the weekend is still on, kyali nto baitu niyo weekend eni yenyine eri mu Christmas ije baige bagamba Good Friday. Ya Good Friday teba ya Easter. Eba Bayiga 23 byaka araba ite kinyanyanyanya. Ebyo kinyanyanyanya. So it's a Saturday and of course nyenkia birthday baitu Ruhanga nabo tampaye kasenta birthday yaye tibimanyire. Eyo kumukolera party. Aha, ankozera ata. Anyway, ndi Abad Navik MC the Slim Boys and of course Mike Squeezer kwa Spice FM, Club Magic, Kiss Condom and of course na Guinness Uganda. Nturubase emirimu mpora mpora, mbagonza muno and nkubasaba mube attentive. Abe tubaleteire kyalo kinu. Shows ekiro saa zino, shows nyingi mu town, habwagamba nti Christmas, there's hariho ekintu ekindi kinkwenda to bring attention to you, kendozerege yesterday. Hariho obunyapostingiro nyagamba Igime is divided. Yes. Abantu bahakana, baterera amasimu, abandi bakusinga, but I am right because apparently the Exodus na Ime bali bonka, kandi nabataireho show 26. Ndozege post negamba nti Igime versus Igime. Dox, tutandikirawo. Ati omuntu wena baika emyaka 18 abalina right yokuchuzinga kiki ekyakwenda. Igime nka Igime eri composed of David King, Robert Prince, Ime, Exodus, tiniyo Igime ye bekukeera nyenkya ekagamba twawukainemu. Wano ekyoyina kubanza kuntangazamu, Exodus na Ime nabo bali ba Igime, bakozesa ibara Igime. Ati bakozesa Igime. Very good. Hata aho there is no Igime versus Igime. It is now Igime versus Exodus and Ime. Sata kuliko maini nsaba tukoleke, tubanze tuterezemu. Shezo nyonsa agamba zikwawukana. Ono tataireho sente, ateire omulete kyebwayo. Exodus na nanka. Yes. David King na Robert Prince bakozere show eri HB. Eri HB. Yes, and the show yabo eri a VIP show. Kwa show yabo ndilozerege emitwalo bebiri ebiri. Mitwalo ebiri. So tibina hali bikwisanamu neri, though bakaba mu group niyemu, bitu kwawukana kirinomu. Ebyo bintu twika tubirora even aheru ya Hoima hano. Eagles Production ekawukana, Golden Band yayawukana, Amarula yayawukana. So ekyo kirinomu. Omuntu asagamba no ikaire nempatinaringa na Urban nitwe musingamu, but then time Twawukana. comes ningamba, ah, I Ekira think kubawukaniza ziba sente. Arona obutaba sente, sakuba tulaawo nyowe na Urban nkarora tutaina rugendo, nkagamba no, I think leka twegezeseho buli omu nakola ebye, turole oha kusobola kukolaki. Nyowe nsakurabamu rundi Urban asakurabamu. Kati nitukyali ha Igime. Igime tukatugimanyire apparently eri nka omaye abazini bano bawukana, baba na audience, eh? Ono agenzi agamba VIP mitwale 20,000. Akaire kantu tugambe nti Igime ekulenga okurebrandinga, tugaze abo mulinge bairana nanka nekolera Cultural Center, ate garukira HB 20,000, buleka mutwalo gumu. What is your ogamba ota? Awo kuba nyowe kinkoza ito tukakula nturwa Igime, tugenda tusangaho naijwire show iri 5,000 by then. Tinkumanya obangira bwine trend engere egenda nehinduka, bweyarora abantu balina saa zino bali ba class. Bali Tinkumanya ba VIP. VIP. Maye buli Nkwekiriza bakutangaza akantu ako. Yes. I personally talked to David King, eh? Namukaguza show ye 20,000 Hoima hano abantu bagisobora, but walina ensonga eyampaire omuntu, and omuntu tomuhakaniza opinion yaye, and omulinga ali niwe director. Akwaka mukaguza, namukaguza, yangarukamu yangamba emyaka eyo baziniire nyingi. So nikimanyisa ngu omuhagizi wabo bwire buno akurakura ine. Timaye kunyetegereza Urban, omuhagizi wabo bwire buno takyali mu level yo yoga akulemu emitwalo inga. 20,000. Very good. Hatawo ng'omuntu I had to reserve my comments. Timanyire Kats wakirora muhangoki. Kati Ah, maye buli muntu wena aine engeri yakiyoramu. We asa we nkakurolenga abahagizi bayo asakuba narora asakuba nainda kutwara. And I think nikwarugire no mukikara kikoto yagakateko mukaikara kafunda abako kusikira audience, abantu batungaga Cultural Center basabutahika mu Ne mu hall. mu hall. So Hall. yagamba abandi kabaleke enyuma, aleta abakusobola 20,000. Abba nogiga okigambaho. Ensonga egyo oba okuba norora, Igime first of all, yo nka group abajo bakagamba ekyaroho and twolekeze nti ekyaroho kuba bouncing back nyuma ya bamisingi oba myaka ebiri. Emyaka ebiri eya lockdown. Ya lockdown. So baitu ena time hayahikire, buli muzini yabaire mu Igime balekerawo kuzina ngeri bazinaga boona. Warwaga David King akafunaho na management eri yaye, manager waye Polak, manager Plaxed, musiki omukoto ogwo na managing as nka David King, babranding nka David King. Music itanga kuturuka eri ya David King, etali ya Igime. So na Prince nawe takakora music ya yeri nka ya Prince. Bagakuwa nti buli muzini aba yabayiremu buli Ali solo hati. Baitu buli bakaba batumanyirize nti baleetaga ekizina kyona bakozere ki bali hamu bakirimu nti bakinyumira murundi gumu, baitu kagenda nikifwa. Kyayolekya nti bwire buno bulomo akufukisanisa na nkwakwati B2C nibatugamba nti B2C ekiyaroho kyonkali akuzina ebyaye oli Bobby Lash akuzina ebye nona akuzina ebye batugambaga tukiyaroho. Then bakani bandi baga B2C kujja hoima nibaje ngabula omuntu ataka kusamba stage habwaye. There is something diverting us itwe abahe kitaka kengere kyonkawe kibakumanya kiri mu like should we say nti baine kibakusweka okurora tukusaba kweyawukaniza. Niwatugamba hati tuwawukaine but abantu nibagamba nyomu Igime nyagenda gahabwa David King, nyagenda gahabwa Robert, nyagenda gahabwa Darlison. So niwesanga nti obokora a concert of the year oli solo artist orugire kuli you may not make money. It's better nti nyomu kimanye tukawukana but abantu ngetu bamanyize nti Igime janetere kintu amwaka tujja kweteraniza ntugaruka ntukiteera but buli omu najaga stage habo yaki abo because na bookings naondora Robert bambuking abwe na Robert na David okay tibikyali bya buli tukwenda Igime bagamba nkwenda David na Robert Prince missing amuna abantu aba David King abo Igime yeyire nanya ifire bizina byabo bali basatu buli ngo babaga basatu babi nikyo point aroho bukiyetaga twikirize aroho ibeta new normal oikirize ngo ate ekintu kikozereke kindukire habwaki bo kuchumitiriza mu Igime gyo kurugeira aban master planner wayo nyoya I think according to me was David King. Ero ja kusanga David King still has good music. Etaino Robert. Oja kwekanga Exodus okwanyonka sembayo kure Exodus alesere was it winning goal? Winning goal. Very good. Tinkungiraga kumuhura nkagaruka kumuhura akozere kanisa. So nikimanyisa nti master planner halali era niho hariki niho hari music. So abantu nyeki nkurora ngo abantu era still bajya mpora mpora agenda nibakora ki abasajja abantu bona bayina amabara. Ekitugamba itwene kiri hidden ekitutakwetegereza aheru kuno. Abasajja bona bayina amabara. So bo bayina ekiba kugeza okulinda ekitinisa ekyo kisigaleho baitu yonyo nkurora it's vision. And another challenge later ekizibu nkekyo osanga financial issues atuja kwesanga nti omu akwenda quality ya production egendeho Kampala niho bakolereho. Hatoja kwesanga kikumu cyo kwata kasenta hakateeka bali batakuleta bagenda Kampala niho sanga nagamba abakuta movinga as an individual akusigana akolera hoima akola kugenda Kyangwara agende agenda Kampala agende baitu hamwako gurahwaga tujagaruka ntuweteraniza abantu ntubahereza. But kandi I believe nti hati nka Igime is a company of which timanyinde ba directors but I think David na Robert batakuwa nibo ba directors kandi baina na shares buli omu percentage ya shares ngambo buli bamara kushoroza sente baona sente zogamba nti zino za development na biki nize zinagenda munanka mu production. But itwe nkaita ntukuweza view as itwe nge tukirole kinta aheru nkwakulole motoka katanga gamba motoka ina rangi eti net but those who are seated inside nibakusagamba ati munda muntu inamu AC teina ngombe teina ka atibo benyini. I think you need to meet those guys one on one babali munda batutangaze batugambire what's really going on. Is it nti Igime jakuletera nizambe hamwaka nibone ba Igime ni ba performinga then bekakwa buli omuntu agenda nka solo artist oba you know baitu ite tukuweza views ngiri tukirora. Cut. Tukienda kuiha some issues eziziroho. One of the issues ezibairoho this I think this very week area musiki Jovika ira na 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 raise. Ogihuliro what went wrong? Tibaikize no mwaka gumu ba kwaineira. Ejjo issue amazima genyini mbayentaka gikiyengere kyonka orawo kingambire tukande ekikora ki surprised. Kwa tubayi bataka mazene emyezi. Docs issue gyo kwa kuba ogihuliro. Issue ya Raise Hilux na Na Jovi K. Na Jovi Keila. I remember last show yaite twakozera hano, if you can recall very well, abani tukaba tubazaho nimbolekya kigambo kibeta manager rundi promoter. Obojja kumanaginga business y'omuntu, nyowe Julius ni nyowe boss, you are managing my business. Kandi nkwenda nkole sales. I have all the rights ezokubinga hali nkwende. Kakuba ndora ebyokumanagingira na target zange nibyawukana n'ebinkwenda, iwe byabyokukola. So nyina right take Jovi Keila nyowe I will not judge kugaga ati kisane kitukuruga kubaza kiyenyini. Jovi Keila ine ibarali ono heraizi na waine ibarali bona bageza okulinda amabara gabo. So basaba tapapa kwangu akwijja ku disclosing what happened. Baitu bona nka ono manager ono artist obako baizire bafunamu obutakwatagana obwo. Ito ogwaitu guligo kubahereza amaiso tukalinda kike kikora tujye kulinda akaire kajya kwika bakore. But to my surprise Abani, nyobu nyabona amahura nkabaterera bona Jovi Keila yayihakana amahura agatagamanyiriho, kyonka we Raise yaga confirminga nti kyosomere nikyo kiyenyini ntona akamdropingira internet yakera bukera yatekayo post kiki yiwo ka nsonga gihondere kurungi. Ensonga egyo nkagifollowinga according to the phone calls you made with those two people. Mwisikia agamba ataine ekyakimanyaho. Mwojo alaho akwikiriza atakwikiriza, ebyo byoboine nibyo, kandi at the same time akwenda kuolekya tibirugire muwaye baitu nibyo abakubaza babaze ya concluding and taking a break. According to me, ngirora as if it's like a stand. Tukiyebuho Baine bwire. kibakora byaho. Tukiyebu just ari kintu kisakubaho nitaga media bahereza attention, then hanyuma yanyenkya nibagamba abe kiwire agarukiremu ati bakuwatagana ati ne hit izire video bagishutingire. Present birora ebintu ebyo abandi bakora stunt za relationship. Baba ba celeb nibendangana bateka okutabuka okwo okurwana ebya Victor Kamenyo tuba birwa Victor Kampala Kamenyo nasiba na nachura nibamutere ebimuli bamusenseira amaizi, you know, things like that. So aine kyakwenda kurabya. Aha, manyi attention kwa ebintu ta media nibyo tuwenda mukatandika ebyo twende ebisisikaye itubahanika ntubahanika omukarugwa amahure Benda Ugenda kuchura. kurata. But again, issue ya Jovi Keila, nyona show yabo ninyagikozere nyuma Eyamasindi. Yes, eyamasindi. Maye bakizibu muno omuzini kuba Kuba kali kasente. Na managingibwa omuntu. Then hati njakibaza ati mbu kandi na boyfriend nawo nakora omulimo nigwoki Managing. Very good. Hati iwe ate yansonga egi because iwe okabakolera oha yakusaswire and who booked you? Sente nyowe omanyire buli muntu agira engeri apatanamu emirimu ye. But me, I was raised by Raise Hilux. Baitu kandi onyekire Masindi norurangu ali nka manager ali muntu wondi. Akuba ali nka manager we omuntu akwikara nawe buli kaire ali boyfriend we. Era nasho niwe yakozere ki? Niwe sponsor. Niwe yagikozere. Hati norurangu ba managers balaba bali babiri. Ha muntu womu. So in that Could that be statement, the bakolidinga? Aha. Harumu and, collision. Ojja kwesanga in that statement one yakozere nti a boyfriend is the real manager, Raise ali just promoter. Aha. Niwe bakugamba hati akasente nkano muteeke mu bantu mu promoting because you know the game, but the real investor akutekamu akasente. Ali boyfriend. Ali Ate boyfriend. notugaruka kuli ekimba nzige kuhabuza Aban. My question still stands. Who is a manager and who is a promoter? Is Raise Hilux a promoter or a manager? Raise Hilux abaire promoter wa Jovi Keila nyo nikyo nkusobola kugamba. He might portray himself as a manager, but in real sense abaire aliki And because abaire nka promoter we. Okuba nyowe ayabakoleiro nkusobola kugamba nti when I reached Masindi story nyabaire ni ndora kuno nekisani nyabaire nyina onyakire Masindi it changed. Akuba owai omuntu akabonda yatekingira over yangambire genda orale hano genda olye hano. Or someone else. So I think niyo bacollidinga boyfriend na, Yes. na manager. Yes, that So- will be the case. In simple terms, oba maybe manager abingire promoter. Kikusoboka. You know, story ya twisting somehow on social media. Maybe kisa kubaho because side zona buzibu buro side zona busaho Ayakarugire kubaza. Kubaza ekituufu. Eno naitwe tukyali mu kuteebereza era Jovika era olaba oli onootulola naitwe tukyabaza Bajje kusigikira bakiriyalinge air. Just come and clear the Batuwa air. amawula gahikire. Yes. Ati, okay, back to the nanka music tukyala tukwenda music mulinge ekozere last time mu interview yahwere tukakibazawo, but we want to see the worst, tutandike the worst and the best artist to you. Bazini oha akusingira omwaka guno and oha abaire mubi okusagamba nti Omuzini omwo. Kibeeta pull up the socks, asike socks za iguru omwaka ogukoyi. Nyowe kakuba timanyire okwikiriza tukwatura amabara ga. Yeah. Omuzini nyowe nkusobola n'okuadvisinga nkamugamba iwe endongo gihumura ogirugemu bamweta Heavy Rat. Oguwigo nze mwitira inigi physically nkumugamba my dear ndongo gihumure either ba promoter kwa sente inazo turukize bizina mwaka guno ngunira kuruga yatandikire nyo tinyine kimanyi ate azinire emyaka ina okuba oikaire kimanyire oikaire iwe nomufollowinga muno but nyowe omuzini atakusobola kugangwa ateire ekizina abani yakiteera mu radio mwayo omwe emirundi 5 ewiiki. Wabani evira chaka kuikira gotere kizina ki akasente keto kakalyaga. Every art music wa agireta arakatira nekizina kya kitara aina ebizina byaye vibes ezimu ze ku vibinga but nora nti amani ga go pushinga music yaye matito and ekintu gakusanga nti songwriting obumu eba etali 100% akikire aina kubana atereza mu ekintu sente zainazo he can invest kolwa nti production akoliyamba producer bamani wa shootinga video ziba za amani andi muzini weira ekintu akiteire emyaka yeira kuba once I try to follow up his music journey yakusanga ina videos ezeira ziri so ekintu akikairemu for years. Aha, for years. So he's a is a veteran, but aina to revamp. There is what we call revamping or rebranding. I get the current music style eroho ni kwa trending nti Chameleon and Bebe Cool, they keep on revamping. Takiazina style ya kipepeo akutira ya kigwa lero. That means he's trending with the trend. Things to move on. Ate ati nyoni kyomba iye ni kugamba already. Ngugaina kugamba sente inazo. Sente kuba nazo arobu ikizana ogamba talent teri yange. Afoke promoter. Aha, he can do well as a promoter. Ateke can do well as a designer. Omanyire ebintu ebyo babipapira. Waka kutekeza ekizina nenda kitukizo. Ate okurora Katsi. Nyonyine ekintu ekitwabalizo na buli abandi. You can be a celebrity wait otakuzina. Yes. Abokuba ati Abraham is buli celeb wa Uganda no respects Abraham. Abraham is atamuzina. Abasajja bakozira amabara Rogers Mulindo. Baichuli. Manager Rogers oko. Owa Spice Diana. Ali muzina. Bwire bunu tuina abasajja abakutrendinga mu ihanga lino. Harumu Jaja Ichuli, Isimo Access. Harumu abasajja nka aba Mirundi Junior. Are they singers? So yezole. Aha. Ekyo in fact ekigambo kyokozeseze nikyo kyenyini. Nti emyaka nka 5 6 oba 8 ya mazire na zina ekizina nyosa azini nyonde yomusi. Aikara mu music buli kai. Kuba ntaina kizina kya amani kinkusagamba kimanyire. Ngonkosa kizina verse hakiraki. Tuhereze omuzini wakukolera omwaka guno. The best artist wa omwaka. Timanyire okwetaga as in general orundi nyawukanizo mbaka zino mbasayi. Tuhereze general mwaka guno. Of course era still nja kugamba Figo. Cut. Worst artist wa omwaka guno. Anyosa okutabaza worst artist. Okutina emisumali. Sajja ba docs bano, sajja ba mani. Ntiine nnyo. Nga eri Planet Aaron nateera esimu mboka mukonkona muno ati kati sinayo okutera okutina kukoko. Wa nyo, by the way, nyowe manya ati nyo nyambo ojo baba mu inbox yange baingi. By the way, nyo mukandi mbani ngira kupulenga kizina nga ujasi mani kya intro ni manya kintu kijja kola wakia. Ati nyuma ndagenda no following up. Muzine kiwogamba you advising him or her. Omwaka gunu. Nyo kuba advising abona aba upcoming artist. Ekintu alikyo kupapa bakuwate ekintu mpola. Atali kuturukia music nyingi ntingi nige kikufora muzini. Mu mwaka kuze bizina munana byonde byo bizina munana byo ina mbusa nekikunyuma buso kitikusana okutera mubara. Ati ngaronko omusigazo omuhima ncho ngati nja mubaza. Wansanga mubara kyoka music yaita kusaka kutudingira mubara oketegereza. Na inangitere by force na byo no kuteka nateka hembera. Kyoka nogeza kale tuhereze your best artist omwaka guno. Nyongusa kuwanka babiri basatu. Waba kusinga bona bakoze kurungi abojona baterema amani. Figo City Senati na Jabo ibagerezo abantu awo. Kintu I hope abantu ratine tuhereza your worst artist. Ati obotina anti nyege nkuba ninyegira itima nkomuntu akwendeza. In fact tokwegira wenka itima industry oba nogira bana abantu. Nanyonyi nakumugambira amazima cause abaye banjire gamwana ebunyolo muli bafunyo nakye muyina temuvaayo tetubamanyi mu western tumanyi rage ati ekintu ekyo mwana kinange ekinteera kubi. Tulina n'abojo basita abaisiki basita bateire engoma bati gaina sigana kyakujerega nti ebunyolo temwina kye muyina. So it's real bad and me always tell the truth. Akwenda nakitwala atakwenda nakola ki ntikitwalira tutyo. But according to me, abojo they have done n'abaisiki they have done all their best for this year. But tinja gamba nti abairo worst kuba ayali atakusobola bakakirugamu. Javix Dasheri nkuijuka roho Trade Park ina post ya mteire na agamba na biruge mbiki aka Jovi atakyazi akabire Dasheri. Yeah, when I met her one day she told me amizika akoraki akabireka because of some challenges ezitali zimu nezimu ezaba DJ kusaba muno ba presenter bakwenda kusaba muno bintu nkebyo orusabirizi ba producer kutandika ija tukole mu kiro mukole mu kiro bintu sange mbere tabukire so bakolere kimuki. Baisiki bangi baizeni bakigamba Shania B, she was good but aina ira kana Shania muchani mwijukaho mwisikyo. She was man kamanage wangu once by Stuart Woods. By then Stuart Woods akaba mwina na Danny Muza. Na Danny Muza ta akusana yakirugire agirugamu. Baingi wengi baizeni bakitaisa kya music Kelon G, in fact akya ina Kelon G ainangira nkaura ari branding na yeta ibara lya kule oba Kenya. Ina music empya ke ya le celebrity takyali Kelon G. Basaija G Cent is still is akyaza na G Cent this year taine kyale sele na aroho Method Todi aba Method Todi abo je baizeni bakirugamu mpora mpora babuzire this year complete bene kibakozere aroho Big Deno bamasindo ko na Spiderman. Yes, Spider ize pe azinire mwaka ateiremu ize pe alese oturakaza ya manyangi kabaituire mayaba ibita mayaba you know aine bizina ebya alesera ya vibing ya training. So enyonja kubazaho abasingire kora otukuba nti barabara mu efforts tutabazire nti oba akakozere kizina kinyumire ekintu takabe kugiyaye but abakozere whether byanyuma bati byanyuma but ayolekeze amani ateiremu amani. Jabwai this year I think are releasing 2 videos. Ziri standard quality za Kampala aturukize ya too much rugia too much akaleta what ya Queen Kama. Sage kabaho abandi babaza figa kangagenda kushootinga video you know nege story tagikenge kurungi but naye kabaho kuba people abantu bakasigani behabuza kiki kyabayiro what kiki kyabayiroho oli butamu video na Planet Aruna atelema twasigani tuwehabuza. Jabwai akagura figo amuhe collab yamusasura mumara ya muima video leka nako tuwakireka tamanye even right now tumanye kitufu when you face Jabwai aga musaija yendekanye we baitu kikarubatirao. Jabwai akozere muno Planet Aaron now this year nja kumubara mbazina abakozere muno Akoleremu ebizina bibiri, ekya kino ekya kiringa na Big Boys, akaire video eri nungi muno. Kandi agereza otupushinga muno Kampala kuligayo ogeza okurwa. So video agikoze eri nungi muno. Gabi Mirembe, nawe kinta inange akiteiremu amaani. Video aturukize na recent lao ijo ni bara kuga releasing a video empyaka, ya party mood, alesere dancing floor. Nawe akozere kwa na management ya emuberero muno wenko muzini. Nawe akozere mwaka guno. Lady Suzy, nawe tinja mulekayo. Nawe akozere aina track zaizire na atekaho aromo masa mweta iziti Coco Thunder. Coco Thunder, yeah. Yeah. Uwo mwigo. Uwo mwigo. Nawe this year akozere aromo Adisha Coco Thunder akozere na nyonkuma credit because alengera okuruga amasindo oko kujja kuno. Tikiri kyangu. Tikiri kyangu kuruga amasindo kaija kuno abandi batereko ni barelaxinga. Nibagamba kihoire. Then aroho is it Alan Kid? Alan Kid. Alan Kid. Alan Kid. Ya moja ine kizine kiyakozera aho this year. Nakyo kiaruba embera. Aha, embera nakyo kia vibinga. Then mbaisiki Sena T9 nawe akozere. Bakwano this year inangera genzere maiso kubana na kirubasa. Tumuhulira na shows okumurora nti aroho bakumupangisa. Bakumupangisa. That means nti abakumuteka mu sente zabo bakwa she is worth it. Tulina bangi abazina abaisiki but bakwa ni bachuzinga ha okwa genze kigorobya nkana nka, that means akozere. Abakumuteka mu sente bakwa she is worth it. Ombazina abaisiki I feel omuisiki Dalison ona achulire muno. I don't know, amuhulire music mpya kadisia. Na music ya oba even for the last 2 years. Dalison Igme. No. Wow. Nanyo I feel achulire muno. And I nyawe buli kironga abantu. Dalison is one of the best vocalists. Yeah, no doubt. Abali muhoi mahano oba mu Bunyoro hano. I don't know what happened. I think nawe baire effect ya oba rebranding ya Igime oba division yegyo, whatever the case it is. Oba niye mu affecting ile we don't know, but abuzire. That is true. Yeah. Onde yabulire kimu akaba Princess Jali. Jali. Akagenda we. Jali, yeah. Then there is this lady ono ayarugireyo hatuwa ya Ronnie Dadoni weizire ya Bunyoro tour. She's called Joy Good. Joy Good nakagenda. Yeah, now good. Joy Good nkasemba okura ali mu big talent. Bana tajali. Na Renita mbo inta kiazi na zina. Na Renita mu ka XY. Renita nawe musically. Kabano music ya. Music akaba ina talent. Tuina no aro music ndo mutabaza wa mwita Karungi azina gospel. Yeah, that lady Karungi. Karungi. She's my artist Karungi. Music ya ino ngi azina gospel. Gospel. Yeah, she did. She's okay, she's a lady who needs some good introduction in the Bunyoro music industry. She, you know, Alaheru Kampala, but she's doing her music in Lunyoro. So akaitaga a big introduction. I think it's what we are going to look at next Karungi year. Aro musikia baire yesimbira abo vice president. Akaja yasidaho hano henyini ekabangoma festival. Aba vice president omumanyire. Ono kusiima. Kusiima. Onaikana na Matrix. Na wogo akaitaga introduction in this industry. Karungi wogamba nwe Karungi Luse. Yazinire hano mwa mwijwere mwananka. She was around at Ngoma Festival with this girl, girls of Kandani Kataleya obyabairo, and she came and performed. Yeah. Music ya erinongia kuzina munkaza we. Namustawi yazawo. She has the talent. Iro kinkwewunyiza kuno hoima tomumanyire. Kandi azinamo orunyoro wano tumutozeho tumutozeho. Orunyoro rwamu. So tinsa kweka obi wange chali wange Figo West na wakozere this year. Yeah, kinta kikozera iro abo gamba we Figo ahakoraira. Ekiyakozere kikani kimukolerera. Kikani kimukolera anytime buli kaire just is just adding a soul omunyo. Kongera go omunyo mukubi. Wakachumba mukubi gwa gwa ya ikanaliraho nayongera mugwa kasupu nayongera omunyo so nikirubatira owo mukarogo. But I think nikwenda tuhe bizina byaitu. Bulomu 10. No yena kimbayenda kuongereza hali Figo. And management ye ekeina kuteekaho muno isira etc. Aman. Kuturukia Figo Bunyoro. Figo has been number one mu Bunyoro hano now for the last 5 years. Yeah. Ati now we need to hear Figo outside, Outside Hoima, Bunyoro, representing. outside Masindi, outside Kibale, outside where Oh, Uganda. Ngumbe Kiboga nindabamu Ali. sange computer emu akire kuteera ebizina bya Figo. Yeah. So abokuba Figo tingwetaaga hano abe mukoto muno kandi baitu omuhikie Kiboga aho abasajja nibakulikya they don't know him. Mukenge. Yeah, niyo. Kunyetegereza. So ekyo nyoni kyo nkusaba kusaba management ya Figo. Figo tukusiima music ye nungi. Buli kimu akikozere hano ekikwetagisa omuzini wena akole. Baitu ati management ya Figo ina kurwananga na kurora akozereke Penetrate. Yeah, Atukire Zidane Bunyoro. Bunyoro. Ngu oba okuranga Figo Gulu baija kumuhura. Oba okuranga Figo Kampala ahantu habukwati bwire buno okurora nkeke bakoleire ijwerire igi. Igi Spice Diana akamuintroducinga Kampala. It was Spice Diana ya introducingire Reggie Kampala. Oba management ya Figo era akikoleta efune collabo eri serious akiri Kampala. Engeri ntulamu na Diamond Platinum engeri yakula ebintu byayo. Figo ejja kuba emazire kumuturukya hoyi. Hakukwati bwire buno Ageza ondo babaire balesera akaba kalifaganaga akabalesere Easy Boy. Easy Boy Katoto. But Pero Easy Boy Katoto his nawe management and branding ekaba. nawe wenyini nk'omuntu he was not that talented. Kaba talina Arono omojo iroho wakaizirano mu Ruganda, I think yati ndawo yaiharo enjahe akaba Wow. platinum something. Latinum. Platinum. Abazini baingi abakuruga Nkole. Platinum nowadays. Na Tonics nawo. Kenza akamutwara Tonics. mu rehabilitation, now he's back on track. Abazini abanyankole baingi. Hakuwa nabo na bujo ba B2C, some of them are from Ankole. Arono omusiki ndo batakenga kurungi kandi azina atera mpura natera n'abakazi baingi awo Kampala mweto Omega kandi Yeah. wazino Omega 256. She's good. Emily Chikazi. Emily Chikazi bariho bana baingi. Yeah, cool, that's but why truth. baliyo. Okay. I think kantandike na kati kati obaire DJ omwaka guno gwona lockdown omwaka guno bukuruga bagihireho oteire music nights nyingi muno muno weekends nyingi muno nkwenda otuhereze list yawe ebizina 10 ebibaire nibikukolera ebikukolera omwaka guno ebisingira kuteera abantu norwa nti bokiteera dance floor abantu beboye. List y'ebizina ekusinga what did to make abaya this year last year Last year baitu baine baite hitingira I think muno omwaka guno hitingira nabo muguno omwaka ko naye be request zamani zimbaine nkira kufuna mu bizina bya Hoima then na Jabo ebizina byaye ebyo Queen Kama, Too Much, Serena Falling in Love, tulina ba Planet ni yajaleta na Organic wa Maniwe kaba this year. Organic mwaka guhoire. No, it was last year. Last It was year. last year yaleta na Big Boys. Big Boys akatuni nungi. Naye baine vibinga muno. Then anything naye ntagirekere. Anything kya Serena? Anything yange na Figo. Yes. Then nakine ekizina iki baitu kyo abantu batakikengera muno. Baine kirimu mu bizina ebimu ebya kabi. Obo nyonja wakati w'ebizina 6. Bizina 6. 2 1 2 3 5 actually. Aba nituongereza. Tuhoireyo male kati sabizina. Oboine babagamba ti musere ebizina by'abaana. Nyomba the way nyowe tiketi ngutinsera bizina. Nyonki yakutira sound ezikire kunyumira ezikura. Ebizina omwaka guno 5 byonke nebikolere bunyo. Ebyoteyi. Ebinkye kuva ibinga mu club. Ebyo nibyo nkiziye kutera. Muhoyima. Kale abani wono wa abani wa radio. Bizina kya abawulirize basingire kukusaba. Abawulirize basingire kunsaba. Plus nyowe ebisingire kumbeera na sound nungi. And plus lyrics ziri nungi plus production. Ekindi kyokubanza nja kuteekaho ekya mwana musiki ono Karungi. Bakyeta Munda. Munda. It was a very nice song. Kya this year or kya last year? This year. January. Very nice. Yeah. Very nice. It's a very cool and nice song. Egyo njakia number 1. Then Javike Ila Ndiwomu. Ndiwomu. It was a nice song. And number 3 nja kuteekaho Dancing Floor ya Gabi Mirembe. Yeah. Ekiyaka. Ekiyaka recent love. Leero. Leero ebayiroho but Dancing Floor kwanora omanye omuziki ogwo alinamu kino nti Each and every time she releases a song, kiba nikisingaho kire kya kuba bagezaho kumurevisinga vocal. N'amaraka gaye gagenda Aha, nigakura. Kumukoraho vocal production nabo, so niko kuba nti even her latest bakozere na Figo, kandi ati otekumanya biri byona ebikuru ebikairoho. So niko kuba nti Dancing Floor erinaho amaani kusinga leero, yadde leero nayo twagaire vibe twagitera, but okwanura ngeriyo bakozere mu production yayo, enduba yake, buli kimu kyona, lyrics ekuba negisingaho. Then number 4, nyonja kuteekaho Queen Kama, Figo West na Jabway 256. Ekizina kiba kyamaani muno, lyrically kiba kikaba heavy. What you did? Queen Kama. Queen Kama? Yeah. Figo West and Jabway. Kiba ekizina kirungi muno okwo na lyrics, then plus producer nge yakikozeremu akereza engoma nungi. Then Falling for You, Serena T9, akyo nja kiteeka number 5. Kiba ekizina kirungi muno lyrical, lyrics zikaba nizo plus the production, and n'abantu balina ngeri bakijumbiire nengeri balina asamba stage performing banurwa feedback akuga mu crowd. Then the only artist omunyora ikalire mu amapiano, High Jump ya Vibes Kula. Vibes Eh, Kula. baba, Yeah, Vibes baba nice. producer agamba vibes on the beat. Baizo mukwongereza mbazine banga mbayeta kama zi Vibes Kula na waina mu tune ezimezi. Vibes is a good artist. Eh. Ekizina bakita bateki? High Jump. High Jump, yeah. Ekyamapiano, the only artist mu Bunyoro kwikara amapiano, Vibes Kula, High Nakuina Jump. Kama egeta tune nungi kaba yadisia. Eh. Then nja kwongera Jabway, Too Much. Okuba nora video, my Jabway agira lyrics zaye ziba ziri mature, na producer ngeri bamuhereza mu ekintu bakimuheza kiri mature no nti kikurubata. Then of course Kurashati njamulekayo mu Day by Day. Eh, nayo hit nungi muno, ngagiteeka number 8. Then of course Rapadika bairabuzire muno akiuleire, then yatera akazaana. Ah, kazano kiba kyamaani. Katandika nkamanya yegyo naye baire hit ya maani muno muno muno, omwaka ogwo. Then Lady Susan tutaha mu January akatera akazina akaba kweta Baby Boy. Eh, kaba track nungi muno, akagikaramu kurungi. Then of course nisakwe Organic Manure ya Planet. Planet, yeah. Ekyasusi bakita bati? Baby Boy. Baby Boy. Eh, Baby Boy, Lady Suzy. Mu kidongo kyemwaka kya kidongo, I think ekya Kyagunu kyenyini. Eh. But kino tikibalina maani kusinga Baby Boy. Eh. Eh, Baby Boy. Then alokyali waitu Prince Keza, nawe akozere kurungi akazina kae baketa Nihondi. Okunyenda Nihondi, that guy alwaine muno. Kura tali Munyoro, Nyankole, Munyarwanda, but okwanura nti ngeri agezaho nabwe kura nti yateera engoma ekara mu Runyoro, nekana erugayo nti okuba nti at least nawe ayina ngeri agenzere ekintu nakiteeka nka amutindo buhoire mbongero. Ekyakabiri kusemba ekiba ekizina kitokotokazira Nihonde. Organic Manure. Eh, Planet Aron, yes. Eh, Organic Manure. Okay. Docs. Yes. Ah, nyowe nk'omuntu era nkunkagage music eyo oba nohura omu bantu niyo ba music nungi. Iwe waina ohura biki bizina? Ah, yes, akazano is number one. Akazano. According to me, akazano is number one, era nkumuha credit. Abairemu leero kukyakala leero Gabi Vibes. Ni niyo niyo egyo No, it is leero na kukyakala. Dancing. Na Dancing Floor. Eno leero. Bageta leero. Naye nungi eyo. Abairemu Superman, that is Jovi Keila. It is also a nice tune. Superman mu mwaka guhoira, I think. I don't know mwaka ki, baitu Last year. nyonkizire gihuraho mwaka guno akuba eh. You know Jeff Keila. Arumu Jason Hector ine kizine kiyaka. Esimu. I Love You. I Love You, yeah. Yes, it's a nice tune. Arumu What You Did to Me, Figo. Egyo nayo ngihuriire okuba yetegiza abantu enduru hari tukabaire norora Figo. Then nja kugamba Big Boys, abaire engoma nungi. Too Much Jabway, musajja wange wa gospel gwo nawe tabaire mubi muno. Abairemu Falling for You, that is Serena T9. The tune was good. Habairemu Organic Manure, tune ebaire nungi. Then Dancing Floor, Gabi Vibes, naye baire nungi. Tinibyo iko. Okay, kimu, bibiri, bisatu, bina, bitaano, mukaaga, musanju, munaana, mwenda, ikumi n'ibiri. Yes. Kale. Tujja coming up with the conclusion ya list eno kusikira nanka list yanyu yentungirano. Kale tujja coming up na list eri final kusikira ale ebizina bibaire nibyegarukanganiza mwana. I think nibyo ebitujja kuteeka final list yaitu. Kyonka kaire kano katutungeho obukwenda buno kurugamba travel to Bunyoro tugaruka n'enteekanizo tarugaho. Home of Empako, travel to Bunyoro. Home of Empako, travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro. Kubatangirayo mu kuhumura okwo kandi abo ba travel to Bunyoro bakurambuza Bunyoro ebicweka bye bayota kengere kurungi otakumanya kurungi en festive season bayokuramura abasama timanyire Bunyoro tulina abasama bohoima batahire muira aba ninyimba mubare abasama bakusensa sente. Abasama baizire barumu bayita abasama ba Bunyoro koza baikara Kampala. Aba Kampala nibo abasama baitwa niwakiboga aijangu musama baya bero bajja bula kabona nka bula kabosa uyaka genda nka sauyaka bamusama waitwanu yarugaga South Africa biraira naijana doma na kasente biraira nyoma ni uraba muhamba niba muhaisa kandi muhamba tomanya ala kutungira akandi namukoya mention nyabyo maini kusaba angege tutagigiamo. Abasama bachi nibo bakuruga Kampala. Ba Kampala. In fact nanyo ndi musama nibo nyayike nibo wahika baire ntaro nibo nyayike. Wima you know Bunyoro ne bwekarota kujja mu kibara obizire kyonkoro mu then okaijo bamusama. Bamusama okaijo inamu oba musama ina obusama bwa hano inakuba just okabamo ne mtwaro yawe tano oli musama. Nayo ndi musama bakudoma ka center street ka kafuna box yange bandomere bakati obe wali mu box bakudomere ali. My message is to you know Slay Queens aba Bunyoro leke kibeera. Recently I hosted a night whereby the guy came musama yafuna yakamali kamuno kaisikiti ndakuswazi ndabaze barabatoku. I know you like watching these things. Hati guy asikiriyo bando olo mugayiga bwayija bamanyire nti ene ensangi temuge million emu yokuha MC na DJ zinu hano zokuha demo ndaba nkomere zinu zikuntaya so araba kuwasire hansaho yokuha DJ na MC. Please don't stop the money. Yakule yale bakuayibaire kagabe yogo musama wakumukengera MC kam then I came yatandika natirabo mutwaro ni busenseka hati demo akuja ngulekera izo zikumara how abandi bakakukwata muliso kandi bakukomere bukoma hali omugati. By the way kurore kikamba nekyabalezi abana baitu hoimanu bakigira omwana azimba amera akasaija mutima mu mbeera y'okusanda sanda niko twikara situ ogagira oti miso omwana amezera akasaija mutima the same lady musanga night emusazire ate na za boda nakugamba MC mpa ye 15 no mo hata bakigwere kandi we enkokora mahani. But why should the girl go mubala malata inezi kumugaramuka bana babashuwa deal babashuwa deal ashuwa deal hati wagende kalimeta kwasia abakoze rose na nafuna nye figure face aba rubber atiwe buli kiro iwe buli kiro kyogamba ngo tura kutunda ebintu buli kiro amazi kwa ate nawe ni kukitwala ebintu byabitamazi kiba kigenzere kubi kiro kigenzere kubi. Back to music. Tukabona nanka na awards is came awards mukazi writing abantu batera amaruru manya mutukozere biki abantu be mwali wadingire. But today I believe omuntu bokugamba nti this was the song of the year kiteka kuba ni kimachinga no producer akozere kizina kiba song of the year atakuba the producer of the year. Then na baire artist of the year otakubera ne kizina ekitingire kutonda. You know the bad thing of all nyewe nikyo ntabelievingira mu to give audience amani. Buli bakakola ekintu kyawe kiri mu kugaba ebisembo kugaba ebikaro kwakikuwasa abantu to vote. People who are voting they don't know music. Bo bakoma obakwenda. Akoma katisaba okuba munyanya. Aha. And Akoma Sean, urban. Kandi nyo kandi ahandi ekinkurora nabina bakura awards benyini nawakikora bokuba figo kyali wange mumanyire reka atwale best. In fact abani ekyo yebere okutandika nakyo. Nakora awards wenyini tamanyire music. Aha, you understand? Habwokuba nyaka ngamba mbu ati online voting teri niyo final twina akatebe. Yaga tujya kusimba line rundi No, tugenda twin baina nanka committee. Komwabuza committee yabu tekenge kadusona abantu abaro. You know those awards za KMG, nja musima and I respect him towards for the initiative, yes. His effort plus his image towards the Bunyoro music industry. Despite nti kimutaranga inoho we ekimuli mu bwongo tinike kikuturuka hano. Waina angira kuikana agamba hati nkweta ekintu kibe kiti nkikole nti perfect, but outcome yo ekiyayangire nkarwa ngeri basingire ati nja gamba yasingira akasinga mbutahikire. Congratulations those who won DJs artist of the year, artist of the year, DJs of the year. Akaboa artist of the year. Ntazi following muno ata ayasingire tiyatimba ntamanye nti akasinga. Ayatimbire selector Riga kaba DJ of the year. Congratulations kabraza. Artist of the year Koko Thanda wa Masindi. Male artist Jesse Nectar. Female artist Serena T9. Song of the year Nduga Bunyoro. Nduga Bunyoro was last year song. Best collaboration Queen Kamana Jaboy. Best video ni Hondi Prince Case. Best hip hop artist Crazy Whisper. Crazy Whisper tazinino omwaka guno. Timike zina kye kimufere best hip hop artist. Best fashionista Shanoko. Best video director Yanga Matic. I think at least. Best media personality Queen Zamvadi. Best gospel artist Musadoki. Musadoki atukize kizino mwaka guno. Musadoki ni wono mukongole. Best MC Rusty Ande. Last Sunday wa Masindi is a radio presenter, I think, on Radio 7. Audio producer Davo Beats at least ono. Best music duo Kahora ogona wankisa gamba akiri. New artist Kimusera mukamanya kana. Ngomanya. Best blogger Kilian Lloyd. Photographer of the year Precious Shoots Team 19 Mukenga. Best dance group Swati bano balengero. Best DJ Selector Rego. Selector Rego best DJ. You know, Rega Mubaraki. Just on radio. You know, ebintu bino nikyo ngamba nyomba again nkora awards zange. I couldn't let people to vote. Aina mbohereza audience ekome akumanya kubaza kurunganya na crowd ni wasinga, but of course work eriziyo. To be a best DJ, tuida kubanza tukubale how many nights do you play a month? Ozitera nkaha. Ja kugamba toina club yokuteramu ne balete kivulukira ntoina posta bali bakurangira tobusaho karanga kabali bakubalizeho ngo a ate show bwe kuwa DJ nanka tutera omuziki. Wa music played by DJ nanka. Ngoja kusinga omwana akutera mu club abilonje ba magic akuzinisa crowd na ate kizina nikizima abantu ni batere ndu ni babazaga. Toja kumusinga kuba for him he makes people dance and enjoy each and every weekend. Because nanyo I think awards nkazi ndiwo gamba Kitara Music Awards. MC ateka kuba na kitera hoima ni bamutwala na Masindi ni bamutwala. You understand? Na sara borders za Bunyoro zino. Ubende hona tubayo. But so, if you gamba nti MC asingire and even in town yakwikaramu there are some people abakwabuza batamumanyire. And then gamba na shows mu town yabo ni kandi twabahya. You know, baitu nyowe nyowe nkebe nyebitu nyo tifa yo baba bavotingire batu bavotingire. Yeah, but tugweza kora ensonga eno ekintu kino kikaba kita, but according to me nja kumusime kiyakozere but ekintu kitabe ya mutindo kikuburamu. No, katso baino gamba ekidongo kikale mu mwaka guno batakukomera baitu bakunominate ayo kanare bazako batamanyire nkawo bayikize ugotamanye kati sibojenye abo kuba nyo ka brand kangerezo karwanisa kapushingire for years. Yes, banyo tinkufa yo baba voting batu bavotingire just nyonkole kyange kisinga kunyumira kutere ndongo yange gifuna amakasente uko nikyo singa kuwenda era nyoti ndi mu competition na muntu wena. Nkola just take yange era nyahule ntunda kula kula boto wakula na kula na figo. Ntabe ndi wanisa manya genda mukola buma na kawa zona. Ara na hura genda gimpa jagimpa nkawa yendeze gawe katison. Abandi kamuheki. But I think in Bunyoro tuina awards. Ezabaire mu babuli zikagenda tima zikagenda forward. Kandi ezitwahura gawa babuli zibaga Kima awards. Obo ni Kima awards. Kima awards abaoneza ala ni bamuheza bazetaga bati Bunyoro achievers nazo zikaba nazo zitabe hamutindo for the last time. Ozikanizisinga makasente tima. They nominated yakomaga wenkawe. How can you nominate a song of the year kizina kiturukire mu mwezi ogwokumalira omwaka? What makes it to be a song of the year? Ne yafuire mu kwa mukaga takirekeo. Obaino gamba kya award. Obayi musibuka kule mu mwaka guno batakuwa award docs. Wa by the way. Award zezo aba following social media handles. But at least I've seen you masindi ngenda nakibalo kuba tupangise ninkurora yonai wa Mike. You know. Ati ndikyo kugambirege. Omusajja ajja kunominatinga aja kunominatinga Abani. Let's use Abani ni wendi na wahana. Kyonko bwa nominatingire Abani, what you have to come to your mind is Abani aina abantu nka 50 oba 10 abagenda kuterera esimu ngamu nkome kifuba. Abamu na ijana kuyo smartphone na yekomo. Alimu nabanda bakuswa kuterera abanda 5. Very good. Hati zina award zinyowe niho ngenda kusagikira Bebe Cool. Bebe Cool ine kinte kya rugiro gayabaza. No ine kinte kya rugiro gayabaza. Kumbekera abananka amacho. Hati nyowe kukwata ukampereze kigilasi kyawe kyo kangange ndi nakyo wango muka. You rather give me something ekingenda koraki. Ekingenda gaba ngonsimire Abani. Obonsimire ekikaro kya award yawe ge intagenda kutunda kuya mugonsiringi 10. Tujja kususura. Onkoleire kintu rundi Abani tumugaisire mu media company emu as a result of kumusima. Award zitizirimbi era nyowe nkuongera kusima ogwo mwana Asini Clinton ayazitegekere. Ekintu ekiyakozere kigaita itafali oire kinkumusaba kireki. Next time bakuba nakora awards ezo let him first consult. Abanza afune some people with experience. Tubairega wano tubaza abasajja nkaba agura. Ikara na abasajja nkaba agure, ikara na abasajja ano abakyapagonya abo, ikara na abasajja nka ogo Samu, ikara na abasajja nka Mayor Brian ogo. Ono Mayor wa Western. By the way niwe ngiro takamubungisa gano but he knows. No. Aina na mwene wabo ndi bamweta Nyaika Gilbert afande bwire bunali host station wa Bunyangabo. Abasajja nkabo engage them bazanabo ekimaina masindi okubaliyo na nkawo kubaliya abakusakoleke abasajja abantu bakola bambalizeho. Tibali mu music direct but they have knowledge ekugya mu music. Then obokwikara n'abasajja abo muyiye murole you get sponsors. Akuba obogenda oketa Brian Kaboyo mayor wa Hoima City okamugamba Abani ninyowe nkutekaniza award sisi. Tagenda kulema kulobingira sponsorship. Sponsorship ekyo baragi kulobingira ka kulobingira company nka isatu oba ina. Awards zao zigenda ku making a lot of sense. One, they will be hyped. Two, nono wa Hoima Resort oja kwekanga nawe asikirizi wakwereze na venue ya busa. Wakwereza venue egyo you recall people abaina aba kangamba abantu abamani. Oja kuhandikira ba MPs obeto oja kuhandikira bo bete baije nikimaisa industry halo ikire kusika abantu wabo. Iwe wenyini akora awards ezo togenda kusigalira busa. Bano benyini ba artists abo okomere. Baine kintu kyamane kibagya akora ki kweyongeraho. But ikora awards zine zanyikalirego mu kisika kyange nyowe nka Doxy, nyowe nka DJ Katz, nyowe nka Abani, nyowe nka Julius. Natekereza nagamba omayosa kuba na ID kikusana bwire buno nyonka samba omupira ndi muto. Kyonka bwire buno mba na idea omubiri gutakusobola. Takusakusamba. Nimba ni ndoro ekinkwenda kukora ninkimanya. Kyonka ntakusora ntakusakikora. Habwaki ati nikyo kimunekyo. Awards idea inazo. Ziteeko mbantu abakusakuyamba. Kandi sometimes ebintu ebimu byetagisa team. Tikendo team. Nanya I believe team eteka kuba aina team ekumukengera abantu ababairi hano Bunyoro ni bakite aboima Masindi nka Abokuba Urban, if you can recall very well, program yaitu yasembereyo hano, nkakugamba nakukaguza iwe bokuba norora kakuba niwe banogaba awards ezo, can you categorize Figo West and Gabi Vibes mu category emu? Yeah. In which category are you going to put the two? Nobwe kuba song of the year, nobwe kuba collab of the year, nobwe kuba ki, you cannot put them in one category at any point. Figo West bokuba no mucategorizinga, wena kumucategorizinga n'omuntu akugenda mu level ye ngo abaire mu music for the last 5 years. Hati niwo muntu hati kikwisanisa nyowe Dox bwire buno hano hoye. Bokuba no categorizinga, you must bring MCs ababaire aho nyonyi zira mulembe gwa Bagada na Kibaki. Iwe kati osakubota bwino Bagada na Kibaki ha stage. By then Colin Pablo ekabe ali ha hali Ediperia. Hata onyoni nye joiningira obwe MC. Kyonka by the onyosi mabojabo. Those people were good. Akwanyo omuntu ayandesere mu industry na kaba Reverend Haji Kokodi. Nyo Kokodi no yabandize, yes, no yabandize kunteza stage. Era nyo stage nyabandize kuemera ikaba ya Big Zone Nansa. Yes. Twina Kokodi by then nkabanye na Madrat ogo nakora mu Frying Beer ogo Madrat urogo akora na Chiko. Omugufu ogo. By the way, nkaura shole na akisana yabaire MC na kunoona akora muno drives biki ebi. Yes, nyowe nyoka koraho na Pepsi. Pepsi nkakoraho nayo by then Madrat tulina waro nondi gayo muramurora videos za Dax Katero gayo mukoto ogo bamweta Papa D. Akira kuba nka Vixen wayogo. Nikutu abaire by then. Bairo fortunately bali bene baitu bakoraki basamba akaigi kakoraki. Kaka nyo kyali hagati yabo. You never know. Kaire kona mukama nayo kakasamba oima. No, mukama ruwanga bana plan. Abaki abanza nakoraki. Akabanza koina. Baitu nyo nkumusima. Ruwanga nkumusima, I'm not complaining. So kike kimbaine ngeza okukoleka mulekyo nti let us use professionals mu bintu bino. Let us use our elders. Omanye ngo I'm going to consult. Akwanya obwire buno nomba nyinamu ekinkwetaga kwetegereza mu industry eno. I just get my phone and call Kokodi. Ngamba wewe Kokodi kino na kino nkikole ntya. Habwaki manyire niwe yenyintroducingire mu industry eno. Nobukuku bwango oba Dox tugeze Dox akunywa omwenge. I will blame Kokodi. Those are 10 to 12 years ago when Kokodi introduced me. Hati tusemba kumaliza ntekaniza tuikiranizege twagamba we shall come up na list eri conclusive kusikira bizina bimuhaire. Na awo nyo kusikira bizina bimuhaire kandi mbembage ni notinga. Akazano teka kuba kibaire one of the big songs omwaka guno. I think tukikiraniza itwena. Kyara padiko number 1. Na not timpa list just ebizina ebinangire. Big Boys Plantaron. Tukwikiza na kiba kya mano makago. What you did Figo West. Falling Serena T9. Queen Kama. Then na Too Much. Nibyo sindi zina nsingira kura munanka mu list zanyu nebinanka. Nebizina mukaga. So I haven't made ebizina binabindemere. But ebizina bi Gabi Vibes abaire na rotatinga mulinya baitu with different songs. Na Crusher abaire ya nanka ya Urban muno, but I believe ebizina bino mukaga itwena tukukiraniza ebizina bya mano makago. Too Much, Queen Kama, Falling for You, Serena, What You Did, Big Boys na Kazan. Tumalire ntekaniza. What should we expect mwaka gukuija musically Urban? Me as in me Urban, I can't decide what we can expect oba tukusobola kuba ntunihirayo. But equation inakuba negenda alaba zino baitu tubagambye what we want to yes, exactly. Tukwenda kuba ntufuna. First of all, tukwetaaga abazini Figo West, Serena T9, Jabwai, you know, Allen Kid, then Coco Thunder, Planet Aaron. We need a breakthrough next year. This year nemyaka esigaye mutuhaire arebo we can ogamba have done enough. Ekizina Coco Thunder kya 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 kizina ki omwigo gukaba mwaka guhoire guno. Good. Good. Okay. Yeah, so aroma abazina abatuhaire kikumara. N'omwana muto takyamuhabuzaho gwoha nabamanya Crusher, nibabiziniraho yes, bakurasha. So we need something new batuhe ekihiyaka. You know, when you always stay stagnant, n'abahagizi bakoraki? Noikara Bakuremwa. mu comfort Ati zone. iwe abagizi niwe bahagire kuruga 2010 niba niwe niwe omu niwe omu still kyali nikyo kintu nikyo kimu nikyo kimu. They get fed off. Ati kandi iwe atakuhindura niwe omara love y'abantu to support abakwija enyuma. Naga abantu bakatutama niko bakaikara bati nanko twananki nawe ikara. So we need change. N'abato bakurabaho. Mutuhereze empinduka. Tukwetaga ekintu ekiri somehow different from this. Ebizina mubikozere, video muzishutingire, so what next? Yes. What next? Each and every year mukuru ebikora ebizina bisatu bisatu na video nizezo. But what next? Tujja kwikara tugamba mwojo gwagira ebizina asatu, baita ebizina asatu, they are not nowhere. Tukuwa ntusara kafo hali katanabi wa muchomo, they don't know you. I was discussing with the, I think omuntu omu, was it one of my teams, Paco oba omuntu nimbagamba Gabi Mirembe is going to make a lot of money in music. Gabi asubtra trending musically Bunyoro, but is going to make a lot of money because ebizina bijja kwesanga ajja kukwata ba corporate audience babi streaming muno online, atunge sente za streaming. You get okikya kyenkweng nti ajja kukola sente muno. You'll find epas toli musanga nahitinga muno, but he's making a lot of money munanga, and that is the Spotify, very yes, same no, nanka iTunes, Gabi kyajja kukola hano kimanyire kati egyensonga gamba But again, because it, abanyoro it will depend we ba management yawe kiki ekiyekwenda. Yes, but ebizina bya Gabi kijara kuturuka already copywriting iri and bazini bantu Bunyoro tibakegere copywriting Copywriting ebizina. Ebizina. Ndozire Gabi, then Figo, abazini abandi ebizina byabo tebiri copyrighted. Nogenda iTunes nka boom plate biri Kandi site nize zisinga na Igime kusasula. Band, I think. Gabi we Band, that is David. Gabi ekimwendaho energy yayi yayizire nayo energy nungi. Abazini bahwema bolekeze kibaina akora. We yes akyatandika batagendere gaho kongeramu energy, songwriting aka improvingamu kwani kye kinkura kyamutalibanzamu ku katiito. Bamutungire ba writer abarungi. Abarungi ba writers we voice aina bali just take nikye kyasinga mutalibanza kati baitu we bisigaire she's fine. She needs right, good If writers. if the team it, if team ya Gabi bra ne ne program en if team ya Gabi ka katunga go mulingo e convincing ekaleta muskinka Princess Jali omulingo akatakyali competitive music akahandikira omwana ono music ajja kitera muno. Do we believe that? Yeah. Mbu Jali is a good writer. Yes, baitu nyowe nkugarukirayo kinkugambire nti it depends On the management. Iwe habwokuba byona tukubibaza for the good of Gabi. I know the mom watches this program. Era ijja kubirora bino. One, Gabi pesi yaye erinka akwa as per now Gabi aina timu ibiri, aina Gabi Hoima team, aina Gabi ya Kampala. Kampala team. Hatoja kumugamba What's her target? Yes, nikyo kuruga karanyika ini. So perhaps we should know target ye because Twina kwanza tumanye target ya Gabi Tujja eri kwikaliza abantu bamufunie ejjali yamuhandika ebyo olunyoro. But are interested. Their target is in Kampala. Luganda. Habwaki N'ebizina byo tu Luganda. Yes, nyeki nkusobola kugamba one, Gabi takusobola kuzina runyoro, takurusobola asa kuteekamu ekigambo kimu byorunyoro. Nobukuba nibutukwikara hano, you cannot make a conversation with Gabi edakiika emu nabaza orunyoro hata hali atakasoboroire kurubaza so tasaa kuruzina. Hata aho target yawe ya jaliya ekuba ekozereki etakora. Ekuba etakukoraho habwaki jaliyo ojja kumugamba ahandiike ebintu bya Ati Gabi azina Gabi atasobola ainamu kubihandika. style nke ya karungi yetegereza era kikuisana asoka fulungi muno karungi style zamu nizo zimu. Nyeke nkusobola kusembyayo hali Gabi kiri nti one, she is good and promising. It is talent promising abarali batira pesi ye. Habwokuba One, nokuba murungi, but nekyakandi tukize twange ekiba nikisiba abazini baitu bano kali kasente. Yes, bo sente balina. Because when you look at byona ebibakozera at the unveiling, biki, abazini bandi batita bosa Tokisobola. because of But they money. will like- So tugamba nti akasente nikakabaire Yes, nikakyakozere. Gabi, chance yaena na sente sente hano bano bengi abazini. I can give you an example of Breman Cool. Breman Cool is a, yes. Oba, Yes. oba, the farmers. Yes. Breman Cool. Breman Cool is a son to a very rich man. True. One of the But richest people. what Or was maybe family temusagikire nka Gabi. Ah, Gabi, I would like to thank her mom. Yes. Her mom is supportive. Do you agree with me, Aban? Yeah. Yes. Ekyo nikyo mayenda kugamba nti Breman Cool, what was his target in music? Breman Cool wabo java azini ya myaka yaba Method Todd abo boha abazinire abazinire mu levege bwire buna balimu abagezaho kukikasuka kituruke bati nakira bali ba XY. So Jikilani we kasigaza XY wenka niwe himself is In fact, Jikilani. Noraka Gyahe. So XY himself is Jikilani. So nawe okula nti omuzini yatandikire ira nokana kyasitwagolinga financially mwenu regime ero. So aba Breman Cool bakabaho tumanye na what were their intentions to come in music industry. So out turabagende muno tukotaga tubaze abaana abaine abatugamba nti oh nekigendo kya music nkimanya, And likes of Jabwai, abasajja okubalora nti so abo nibo abali financially down, abalina the same ambitions and aim with Gabi Mirembe. Abo nibo abali abalina aim niyo emu, the same field, financially bali hansi. Kati weaknesses zibaireho omwaka guno mu music ya Bunyoro, bazini bakole ki kuzigoronyora omwaka ogukwija? Nyeki ereda already nkibalizoho gayira nyaga baleke ebintu byokula ebizina bingi like nogawe kutukiza ebizina 8 so kuikale hansi. I think Gabi asoke tuke ebizina byamaze kwesortinga kulungi nagamba like after like 5 months ajja kutukia ekizina bamaze kwesortinga nkabunka etimu yabo nkola swangi zingere yakula ebintu byabo. Did they just produce music? Bo basoka kwesortinga na music ende kulabaho eri fine to go. Ba kutukia bizina bingi aho kwenda kuba muzini aho kijja tusara kandi Because nobo usanga- kutukia ekizina kimwe omwaka kika I think kukolera sente. Kikukolera sente. Omojo koko thanda nyonsa kwamanyira ebizina ebi bisatu. Kyoka na saa niyo bya bali byakora baitu na byabikolera sente abikozesa sente. Bati ati okakura chorus just okora chorus eri nungi noga kino kankitere tulumbe bulumba na kino. Ensobe zibaire muno omwaka gukujja bazini basigore bata. I think abantu abazini baitu na muno babanze baadmittinge. What is admitting? Kuba kuikiriza. Kuikiriza. Banze baikirize nti hano Hoima oba Masindi oba Kibalo oba Kagadi oba Kakumiro Bunyoro titukayikire kugamba ngu nyowe ni nyowe abani ngu ngenda ku depending la music. Babanze bakole. And last na last time Yeah. okakibaza. Very good. Babanze bakole. Okutula okakora okabamu n'akasente mu nsawo kijja kuyamba okufuna music eri quality. Ng'ojja kubamu ne miliyoni emu ogenda oyesengereze Ronida Don Kampala akuyambe. Ajja kikukoora nk'omunyoro. Baitu ati ogenda kwesengereza Ronida Don omunsawo oyinamu emitwaro 15. Rona bagenzere na Kandi- ahiru bazikora Amisha kura agenzere kata yazikora ekivuru keti mwakitahamu. Sometimes ebimu Orangira ota. asajja But kama akasente kabo Amisha kabakozera Cool. akyeyo. In fact nyole Aban. Amisha Cool on ground atabeyo. That's the, I'm telling the truth. Ata busa you know akabaina omanyire team aina abantu abya believingire mba yakana mugamba akintu kuntu kiteera abantu bakumanya bakuhulira. But unfortunately nkasanga omuntu atunulira ekipande post ya Amisha Cool nabuza baitu Amisha Cool omukwa nibagamba amanya kugakata bakuba nibatangiria kugakata ni warahana emugani wogo basakulingemu akaziira ako akazina bikaina bizina kiwe nayo nomunyoro wahana. So nyarwa nti ebizibu kyaro bwamana and akuhabuza ebyo akula ebiro bisatu show ebeyo kyonka niwe mutuze wo muhoima Nofani. oba kwetaga ijja koleki asasula Ajja tahe. musagiki. Nyoba okurora Amisha Cool is my friend. Onkuzire nawe kiri atete nyonkulire kiri atete kwa kiri atete mbaire okurugara ndi muto up to now. Okurora Abani ekyakugambire Amishakuru ensobi eyakozere wano akabanza yamanya wamaani. Azini omuntu wena nkugamba nyonyi ndi self confident. Nyina self confidence egyo yamanya ndi wamaani. Ate yamanyire ndi wamaani obwongo bwaye I think bwamudupa bwamwolekya ngu nkusobora. And indeed nkimusimira confidence etyo tekanya yatekamu na sente, yatekamu obusente bwayo bwekisigazi. Yagamba no oiroho wewe nyini target yaye na theme ya show yayo mulingo yabaire bikaba ni byakukana Bunyoro Toro concert. Orangire Bunyoro Toro concert, oboranga Bunyoro Toro concert mba ninku expectinga kuya arali kigambo Toro omuteka poster yao. Mba ninku expectinga kuya John Kawa Toro omuteka poster yao. Nkuba ninku expectinga kuya omuzini Masindi omuteka poster yao, yo omuzini Buliso omuteka. Ate oragambire ngweri carnival ya Bunyoro Toro music then oheye kisani egi. Bali bokungamba Bunyoro Toro music kandi okaleta King Sa okarangira Geoffrey Rutaya okarangira yeah yes baizire kusendekereza. That's now Buganda. Okurora right now asatu na kimu Figo West akuranga show. Okurora Figo West show ya enkwagira ngamu. Figo West niwe omukoto okunyetegereza and all performance zikotole West performances zaye arangiraho omuzini wa Kampala ndozero omurechore. Yarangiraho Reji owambarara egeri Western. Ati iyo arangire hakuba nyo I remember na advert ya Amishakuru nagihulirizaga ama radio ni bagitera babani bano but no hurangu it was Zakayo throughout. So ata okuba no isana akora Zakayo extra. Leka tumalirize nteekaniza. Leka tumalize nteekaniza. Yes, mwebale muno Abani Kats na Dox kutunga kaire kuija anteekaniza nokugayagaya mu ebintu nka bino. Tujja kweyongeraho obwire next year twongere obwire buno. Bazine bali banoba bali babenda bata kuranti industry yetu ya entertainment Mbunyoro twagikuza. Mwebale muno mwebale abaikaire ni mutuhondera ku rugali tukatandikirege saha emu n'ekintu. Bwire tibutumara bwo ebigambo biba bingi muno kandi ebyokubaza kandi biri bikuru muno. Abali Qatar, Saudi Arabia, abali Jordan, abali Dubai, abali mu America, California, USA, n'abali mu UK, munywani wange Daize hona hari mukali na garuka hano Bunyoro bunyamasaze mbaganiza na heri ya Bunyoro. Mwebale muno mabara ni nyo Julius Muhendo baitu nkwijukize ebiro kwezi asatu na kimu the best of Figo West tuli hano henyini ha Resort Hotel. Ajja kuba na you know na batahiyo mwaka mu mulingo gwembaganiza, tujja kuba na pastor ajja kuba na batahiyo mwaka, tujja kuba n'omugenyi omukulu tujja kuba ntumurangira maisaho baitu kubasaba hona hali okali come and support Figo West. Sendekerezi Boreji Rechore, Adi Magneto, Jason Ekita, Serena T9, Gabi Mirembe, n'abazini bangi buno bakahora boys na abensonga egyo muje tumusagike ebiro kwezi asatu na kimu taho mwaka na Figo West. Travel to Bunyoro bakurambuza Bunyoro ebicweka bya batamanyiro mulinga eri festive season reka turambule ebicweka byaitu hano bya Bunyoro Bugoma hura maule ne bagabugoma hoiro genda yugirambule Budongo Maction Falls Lake Albert n'ebicweka bingi muno. So na abensonga egyo hikira ba travel to Bunyoro abakubukingire ku travelinga kwetorora Bunyoro eno ebicweka byatamanyiro bikenge. And naba Kitara Media for videographer bakola emikoro nayo season ebayo ya emikoro kweranga wedding kubunga bino nako kubunga kafoka mukoro gwa amani muno. Wakitara Media bajja kuba nibakolera videography, photography na streaming emikoro yawe. Bawasha Records nabo baro kuba nibakukolera ebizina bazini hona hali mukali abukobe ebizina bino byo betubalize. I think tubainoho ebizina okusikira bitwikiranizeho hano akazano Big Boys What You Did Falling Queen Kamatuma. Is it a coincidence bino byonna Davon wabikozere? Davon niba bikozere ku rugamba Washa Records nawe nsegigi naye genda akolera ebizina ebirungi okwiko butayitaitana mu nteekaniza sabite kwija nabwe ensonga egyo nyenkya Christmas, Merry Christmas mukyakale kurungi. But don't forget kino Abanti mayaba kata kibalizo ambassador wa Kiss Condoms. Christmas nabwe mwegendereze akawuka kaliyo, use condom twegondeze kurungi and nekintu ekindi accident zikanya muno this festive season tuvuge n'obwegendereza kurungi. So Merry Christmas and Happy New Year. Bye. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Kitara TV kwegesa kumanyisa.